pagi guys. Pagi ini saya mau mencari bunganya dari pohon belimbing wulu untuk pengobatan sakit batuk. Cocok buat anak-anak yang sedang batuk dengan cara merendam terlebih dahulu bunga dari belimbing wulu tersebut agar bersih, kemudian direbus, dan air rebusannya itu nantinya dikasih gula batu agar ada rasa manis-manisnya dikit, lalu diminumkan kepada anak-anak yang sedang sakit. Semoga video ini bisa membantu dan membuat kita semua menjadi tahu manfaat dari kembang belimbing wulu tersebut. Ini dia penampakannya. Nah, ini guys, bunganya ini guys, kita petik guys. Nah, ini bisa mengobati sakit batuk buat kalangan anak-anak, remaja maupun dewasa. Dan buahnya sendiri juga bisa dimasak buat lalapan, buat sayur. Kita petik dulu guys, secukupnya aja, biar nantinya dia bisa berkembang lagi dan berbuah. Yuk kita cari lagi guys. Masih banyak di atas sana guys. Ini juga guys. Nah, itu buahnya guys. Nah, itu buahnya belimbing wulu yang bisa dimasak untuk sayur biar agak ada rasa kecut-kecutnya dikit. Terima kasih, semoga video ini membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A few moments later. A few moments later.